Perkenalkan, nama saya Christian Benny Nathanael dengan NIM 2021-04053. Pada kesempatan kali ini, saya akan mempraktekkan tindakan napas dalam pada pasien dan batuk efektif. Untuk alat-alatnya sendiri, di sini ada tisu, lalu ada pot sputumnya, lalu ada stetoskop. Setelah persiapan alat sudah selesai, kita persiapan lingkungannya, nanti kita menutup gorden jendela dan pintu, menjaga privasi pasien, jangan lupa penerangannya yang cukup. Untuk persiapannya pasien sendiri, nanti kita akan menjelaskan maksud dan tujuannya kepada pasien, tindakannya ini. Kita juga nanti akan memposisikan pasien itu secara volar. Kita juga nanti bila ada pasien yang mengalami luka pada perutnya, kita bisa berikan bantal untuk mengurangi rasa sakitnya waktu napas dalam. Tapi karena pasien kali ini tidak ada luka pada perutnya atau abdomennya, maka kita tidak memakai bantal. Sebelum kita ke pasien, pertama kita mencuci tangan terlebih dahulu. Jangan lupa lepaskan jam tangan, punggung tangan masuk ke sela-sela, dua tangan mengunci, jempol kiri, jempol kanan, ketupkan jari-jari. Setelah itu kita ke pasien. Selamat pagi. Selamat pagi, Mas. Ya, perkenalkan, saya perawat Benny yang bertugas pada pagi hari ini. Ya, Boleh saya lihat gelang tangannya? Bisa minta tolong disebutkan namanya, nama Andreas Adi Krismanto, tanggal lahir. 28 Oktober 98. Oke, terima kasih ya. Jadi pada kesempatan kali ini saya akan mengajarkan Mas Andreas itu cara batuk efektif dan napas dalam. Oh iya. Fungsi dari batuk dan napas dalam ini untuk membantu Mas Andreas dalam mengeluarkan dahaknya ya. Iya. Soalnya saya kemarin batuk-batuk susah, kelar-kelar gitu. Iya. Oke, dan ini ada alat-alatnya, ini ada potnya. Nanti kalau mau batuk bisa dikeluarkan di sini ya. Ini ada tisunya nanti buat mengalah. Apa Bapak sudah siap? Siap. Bapak bisa posisi tegak ya, duduknya. Setelah itu, setelah kita posisikan pasien tegak, karena bapaknya nggak ada luka pada perut, kita tidak perlu pakai bantal. Setelah itu kita bisa langsung mulai tindakan. Bapak nanti napasnya lewat hidung ya Pak, napas lewat hidung, napas dalam Ya. sampai merasakan pengembangan dinding dadanya, lalu nanti hembuskan perlahan-lahan dari mulut ya. Oh iya. Kita lakukan 3 kali ya Pak. Ya. Permisi ya, tangannya saya letakkan dulu. Kita letakkan tangan penolong pada dinding dada pasien dan kita beri sedikit penekanan, dan kita lihat apakah nanti ada pengembangan dinding dada yang optimal. Permisi ya Pak. Bisa napas dalam, mulai. Hembuskan, tahan, keluarkan. Sekali lagi Pak. Hembuskan, tahan, keluarkan. Sekali lagi Pak. Hembuskan, tahan, keluarkan. Oke. Setelah kita merasakan pengembangan dinding dada pada pasien sudah baik, kita letakkan tangan penolong kita pada dinding dada abdomen bagian atas. Nanti Bapak lakukan seperti yang tadi, tapi pada hitungan yang ketiga nanti Bapak batukan ya. Oh iya. Nanti saya hitung sampai 3, Bapak tahan nafas dulu. Iya. Terus yang ketiga langsung Bapak batukan, keluarkan di sini ya. Siap ya Pak? Tarik nafas ya, tarik nafas. 1, 2, 3, batukan Pak. Sekali lagi Pak, bisa nafas, tahan. 1, 2, 3, batukan Pak. Sekali lagi Pak, nafas dalam, tahan. 1, 2, 3, keluarkan Pak. Oke, ini Pak tisunya, bisa dilap sendiri. Sudah ya, Mas? Sudah. Oke, terima kasih ya Pak. Kita letakkan alat-alat dulu. Bapak, saya periksa ya. Saya mau mendengar suara nafasnya Bapak, mungkin ada dahak, masih ada dahak atau tidak. Lalu kita dengarkan auskultasi pada pasien. Kita bandingkan paru-paru yang kiri dan kanan sesuai posisinya. Nanti bila masih ada sekretnya, kita bisa ulangi lagi tindakan tadi dari nafas dalam sampai pasiennya disuruh membatukan. Kita cek terlebih dahulu, kita lihat yang posisi 1 dulu, kiri. Kita dengarkan bunyi nafas vesikuler, lalu kita dengarkan lagi satunya, bandingkan. Lanjut ke posisi yang kedua, vesikuler, lanjut bandingkan lagi. Lanjut yang ketiga, bawahnya lagi.
Setelah itu yang keempat ini sejajar dengan mamai. Lalu kita bandingkan lagi satunya. Terus yang kelima ini agak sampingnya, vesikuler, kita dengarkan lagi vesikuler. Lalu kita yang keenam ini di bawah, agak bawah dikit, kita dengarkan suara napasnya vesikuler, dibandingkan vesikuler. Berarti pada pasien kali ini tidak ada suara napas tambahan. Jadi napas dalam dan batuk efektifnya sudah berjalan dengan baik. Bapak, saya sudah selesai memeriksa. Ya. Nanti kalau Bapak butuh sesuatu bisa tekan bel ya Pak. Oh iya ya. Oke, saya permisi dulu ya. Ya, makasih Mas. Ya, setelah kita kembali dari pasien, kita bereskan alat-alat. Jangan lupa kita lihat sputum yang Bapak keluarkan tadi. Kita lihat dari konsistensinya, lalu jumlahnya berapa banyak cc-nya, kita lihat juga warnanya. Lalu kita dokumentasikan pada lembar perawat, dan jangan lupa perawat itu mencuci tangan kembali. Tindakan selesai. Terima kasih.